Papa Clan representa. Yeah. Hola Rapsen. Open up a sunset. Yeah. Yeah. Camarada Papa, foca pantani. Se eu te falo, não dá no pelo, né? Começa a tocar tu manha. Na sua pena sante, eu tá de toque de uma sunja. Papa tá do outro pé, isso é de outro mana. Mas a que tu não sangat, que tu mas a puas las cara. Que botou tá na placa, mas a que tu não botou. Se ele sabe nada, com a vinheta falando, se bola matura. A barco, tu não te faz, não faz net kun. Eu tô falando peso, tu não se bola, me cantou. Foca pantani, só te mamar que a dó. Tipo, saco na sandar, mas na polícia. Gente, sata foca, deu o meu comiti. É no jaro pensar, tipo, tim-tim-tim. E curte pipa, andava com a suara, nga lastei. E já por cima, me adofado. Tile M6, mano, funil, nga tudo, boss, a tua dinga. Sata break, e a toca na taça, toca se esse time, já velha, curte mais. Av van pantani, tá no queer. Se fosse bem, se abre no mga fire. Se salva dar menante, quer que funciona na minha pop. Mas essa não é minha, só me discrimina tempo. Se já skip que tina, ari coachas tá tabang. Se tetet que nem banana, porque eu cara kiva. Waka avan pantani, reka isti. Mamira tangine, hip hop tinine. MPF clan na ketum lacha kamangid. Waba one zets na kop, am ekonomia top. Bola natin hip hop, underground, Wanazi, one yanda kila team kifi. Fuck enemy, fuck panagina. Kedo las cara. Bola se, essa Papa Clan. Underground pantani, sas kitinye. Yeah, pregang stera, na fakamar. Mas a fawaz, e fa enot, smala anda. Adam sen, ang ating pop, smetrot. Eno, maranjan, se ko paket, mega. Tipo nyan dola me kroke nyan fakta no. Kanyan isem tek pur fuka pa fatar ko no. Patile soma e fa ela tangat ingero. Ni tum to na tangat rap sa ko tiang fakta sa. Jangan jangan mata sa faseko from source. Bola Charlie stand the walk and pass chap tangat keto. Ako left chap de manap chap sa fa. Umek pick up manap chap yang tananga. Pasen sa kamuk ka tangek tang na fan sa kanga. Seko for room jamo ke pakaran janya. Seko from fat sa iwe pa info masaka. Fat sa kaf mo may pen. Langa, yo set up a room, check from some and I tell the car rap, got down over the top. Fit on propulsion or if the word cat kira. Rap set, pan canting is a bullet to your baluko. Something of a foot from Bola at the rapera. And the scar last the cop, no patuera, where I got jump back, once the cop, they pick up. yeah, fuck noise. Respect, I'm an up job and keto.